¿Crees que conoces los nombres de los animales salvajes en inglés? Ponte a prueba con este divertido reto. Empezamos. ¿Cómo se dice oso en inglés? Bear. ¿Cómo se dice lobo en inglés? Wolf. ¿Cómo se dice ciervo en inglés? Deer. ¿Cómo se dice zorro en inglés? Fox. ¿Cómo se dice búho en inglés? Oh. Bien hecho. De mi gusta para subir de nivel. ¿Cómo se dice tigre en inglés? Tiger. ¿Cómo se dice león en inglés? Lion. ¿Cómo se dice serpiente en inglés? Snake. ¿Cómo se dice águila en inglés? Eagle. ¿Cómo se dice gorila en inglés? Gorilla. Cada vez es más difícil. Suscríbete ahora para seguir participando en el desafío. ¿Cómo se dice elefante en inglés? Elephant. ¿Cómo se dice canguro en inglés? Kangaroo. ¿Cómo se dice cocodrilo en inglés? Crocodile. Has llegado tan lejos, no te detengas ahora. El desafío final es solo para expertos. ¿Cómo se dice rinoceronte en inglés? Rhinoceros. ¿Cómo se dice hipopótamo en inglés? Hippopotamus. ¿Cuántos acertaste? Cuéntanos en los comentarios. Rita y un amigo. ¿Podrás superar tu puntuación?